Namai anui herasam, Hera gu herasam ge anui pesin perin di ze ngking na ke. Namai ngking wang rabe zene, zai namai dam wang rabe zene, Danielbe rasam. Danielbe rasam anui kedei ne ngking wang ke. Nebuchadnezzar ne Babylon ge heguang tew ze lung bambe ting ge, Babylon ge Nebuchadnezzar ne heguang tew ze lung bambe ting ge, si heguang peranchi ze pe gu rezie si ze tei ze bam luage, Babylon kedei run ta di ze Jerusalem kaseube capture pa ne naipat ti de lei ze kacheu lei. Heguang Nebuchadnezzar zene si naipat kai di dega, Jerusalem gene lei ze, pei petai ge bam ra nggua rabe kau hangge, zena kelang a lau, ze aseu bei de se lei, Nebuchadnezzar ne. Aseu bei dega pe guâ kangguam ramme ne, Jerusalem ge Judame ne, Judame dage hangmedai kelangpat de lei ze kacheu lei. Chipau hangmedai kelangpatbe ruage Danielbe du chige kateri de lei ze kacheu lei. Zai penui hangmedai kelangpatme ruage, zai kelangpat kasime ram dage, heguang taige nggua ra, heguang taige bam ra hangge, penui dage kaketheibe, tingkum kechum kethei lu chang ne, penui tai heguang taige penui wang ra lei ze kacheu lei. Zai chipau tingkum kechei kechum kaketheibe ting ge, penui dage du tew ze sak rabe du, heguang gu ketak nia ne pei tew pei sak lau ze heguang ne aseu rang bei de lei ze lei. Aseu bei dega, Jerusalem gene Judame zat dage hangmedai, chige Daniel kaseube peu du teri ze penui hangmedai du kepapat de lei. Zai tingkum kechum penui dage katheibe luage, heguang gu ketak ketew kesak ze penui dage tewsak ra hangge peibe luage, penui za heguang gu ketew kesak tew mak ku lei. Kau tâtew laube heguang gu ketew kesak da, hera mingau ge nchi makbe ziegene, hera mingau ge kababe hetak sang dibe ziegene, penui tew mak ku lei. Anui hangge heguang gu ketak makbe, hegi reheu neu gine peibe lau ze kaseu de lei ze lei. Kane chige kangguabe peu, besuitewbe peu zene, ya ai a dau lak lei, heguang ne heguang gu ketak pei laube sai sui ze, heguang gu ketak pei u de lei, aseu dege. Aseu pei mak ti zai na, heguang ne a su dang gu lei, aseu bei dege. Mâ du mâ lei, ze penui kaseu lei ze lei. Heguang ne a su dang gu de lei, zai nangnui heguang gu ketak tew mak ti zai na, heguang gu ketak tew menai nangnui heguang ketak tew mak mâ, samchei tu da nangnui luisia keu de lau. Aseu dezaine heguang ne a su niam gu lei, zai heguang ne a su dang gu lei, ze aseu bei de, aseu bei dege. Mâ du mâ lei, nang ne pie keda nei na, pie keda ra hangge, hezie kereu ne, penui dage pei heguang gu ketak peibe zai, anui dage, hegi reheu neu ne peibe zai, sak rabe da, hedui ne peibe lau. Aseu lu ze, nang hezie kereu ne sang ne pie keda ni lau, ze aseu bei de se lei. Penui ne aseu beibe luigum ze, hezie kereu ne sangge, pa pie kedai se lei. Pie kedai dege, heguang gu ketak tew menai, penui heguang gu ketak tew makme dage pie kedai dege, heguang gu ketak tew makme bau ne, penui ranchi du si bi di, penui lui ra du i bi di de lei, ze kacheu lei. Zai tingkum kechum penui ketei lu sangga, heguang suage wang ra ting wang dege, Hera ne penui dage, kaningchingbe, zai mâ ningchibe, Hera ne penui da pei bei de lei, zai penui dage Hera ne bam bei de lei, ze kacheu lei. Aseu dega penui heguang suage wang de lei, heguang suage wang ze, heguang ne, heguang Nebuchadnezzar zene, penui dage mâ pela leine neukeu dege, penui kakpetak ramme, penui ne satak ramme heguang ze ngking ai dege, penui ningching de samchei di de lei, ze kacheu lei. Babylon gene kaningchingme mâ kesi mâ mâ tewsime ram sona, det kereu penui kesiba ngkeu di de lei, ze kacheu lei. Heguang ne tuipat ti de lei, ze kacheu lei. Penui heguang guang gua ze, aseu ze sige, Judame, heguang guang gua ze, Nebuchadnezzar taige bam mai dege. Mâ ka, heguang Nebuchadnezzar ze, pe mang hemi su di de lei, ze kacheu lei. Pe mang hemi dege pa pelung hereu di de lei, pe mang hemi lu pe sang a. Acheu dege saugum kau ne pe mang hen ra mei kacheube ze, Babilon kedei ge mâ kasime, mâ tewsime ramme, zai mâ katsime leine ne, pe su ge hemang hen ra hangge ku de lei ze kacheu lei. Hemang hen ra hangge kuwang a rang ai bei ze, hemang hen ra hangge kuwang de lei ze, hemang hen de lei cheu lei. Henna bang ge kuwang de lei cheu lei. Kuwang ai dege, Nebuchadnezzar ne zene, chi Babilon ge kesime, kangaume, mâ tewsime, mâ ze leine kuwang a lu ze, pe mang sai lau, zai nangnui karunne pe mang sa lau, zai pe mang du hen ai lau, ze acheu bei de se lei. Pa ne pe mang rang mak ge, nangnui karunne a mang si lu, zai nangnui karunne chipau mang ze sa lu, ze hen ai lau, acheu bei dege, penui zene, ya, heuna mi du si rabe kau ga de lei. Nang mang nang ne rang mak ti ze mi du rang si rabe kau ga de lei ze acheu bei de lei se lei. Acheu bei dege heguang Nebuchadnezzarbe, pe mang hen ai mak zai pe mang rang mak pibe ziegene, pe lumpum ze, azang bau dage, tewsat ra hangge, rezie pat kai bei de lei ze kacheu lei. Chipau bau da tewsat ra hangge, sipai haimui tei pepeu, sui tei pepeu dage, tewsat ra hangge order rezie pei pat kai bei dege, azangpeu ne azang dage tewsat ra hangge sang di de lei ze kacheu lei. Sipaime ne tewsat ra hangge sang dege, chipau tewsat dezaine, chige Juda kiriame, Danielbe zai pe kangme ta du, tewsat ra hangge peusu di de lei ze kacheu lei. A penui du tewsat ra hangge peusu dibe luage, Danielbe ne ningching lu mâ si dau lu ze, sipai haimui teipeu dage kampau de lei ze kacheu lei, wang lu ze kampau de lei se lei. Ndaigum ze heguang lei ze lokatne keluak kelatbe, aigum gu rezie peipat lau, ze acheu beibe luage, sipai haimui teipeu zene, pe sui teipeu zene, ndaigum tak tew wangchang mei, ndaigum tak tew pat mei kacheube ze, pela leine, Danielbe suage ranglia kam mai bei de lei se lei. Danielbe suage ranglia kam mai bei dege, Danielbe ne heguang suage wang lu ze, Heguang gau, I ne nang mang rang ai zai hen kelie ra hangge, a hangge peting kecheîne pei lau, ze kie bei de lei ze kacheu lei. Chigene kie lu ze pat dai ze, pe kangbau taige wang lu, ze pe kangbau penui, anui â ne chi Babilon ge mâ kesime, kangaume, kaningchingme, mâ tewsime, apau ramme, kesaime ruage, tewsatme ruage, anui dage tewsat teri mak ra hangge, anui keliabe, anui â ne peu ke lei ze penui seusu di de lei ze lei. Cheube luigum ze penui Hera dage kiebeibe ziegene, tinggîm Rapeu, heguang tinggîm Rapeu zene, penui dage, penui ne kiebeibe ziegene, tinggîm Rapeu ne, tingmuî gene, Danielbe dage keliabe gene lia de lei ze kacheu lei. Pe mang, heguang mang benai parimba ze lia kam mai bei de lei ze kacheu lei. Acheu bei dega, apau sai mai pat lu ze, sipai haimui teipeu dage, Danielbe ne, a dage heguang ki ge ngua lau, ze heguang tai ngua gu ka lau ze acheu bei de lei se lei. Acheu bei dega, sipai haimui teipeu ne Danielbe dage, heguang ki ge ngua gu kai de lei ze kacheu lei. Heguang ki ge ngua gu kai bei dege, heguang dage, nang mang rangchi lubuibe kau, nang ne ngkim ze bambe ngkim mang, bai nibe mang ze, rangchi buibe kau, zai parimba rangchi buibe kau la de lei de acheu ze nguang bei dege, heguang Nebuchadnezzar zene, Danielbe dage, nang a mang hanchi bui de mei, ze kacheu lei ze lei. Heuge Danielbe ne heguang ze kak ze, ning gu Babilon ge, Babilon kedei ge, mâ kesime, kangaume, mâ tewsime, kaningsingme, mâ ningsime pezat leine ne, tewsime leine ne, hanchi lak tabe mang ze, I ne hanrabe ma lei kane, Hera Tingwang, tinggîm ge bambe peu ne ranglia gu lei, ze acheu bei de lei ze lei. Acheu lu ze Danielbe ne, pe dage Hera Tingwang ne, keliabe gene liai dibe pela leine ze, heguang Nebuchadnezzarbe dage rangkam haibe de lei. Pe mang bai nibe rang makbe mang du, pe mang kamime mang du, rang ai zai pa rimba du rang ai kam mai bei de lei, ze kacheu lei. Heubei dega heguang Nebukadnezzarbe ning dau lak ti de lei, ze kacheu lei. Danielbe ne heguang mang zai pa rimba pela leine rang kam mai bei dega, heguang ze ning dau lak ti, heguang ze Danielbe suage wang ze keingkum keu lu ze, Danielbe dage pa kela ramme mâ ramme pei lu, zai Danielbe dage nang gu Hera ze, hera leine gu Hera, heguang leine gu heguang de lei. Teibai ’ndibe ’ngkimsam ranglia sipeu, zai mâ pela leine tewsipeu de lei. Peize nang ne heram zat leine gu pe peipeu sang ra, zai Babilon ge kaningchingme, pesuitewme, kesime, aipau ram peirei leine gu, nang ne pesuitewbe peu, nang ne dilangbe peu sang ra de lei ze, Danielbe gu rank seu ze peisuibe de lei, Danielbe tâ pei ’ntuasuibe de lei ze kacheu lei. Zai pesinbe pe peirei tang nai ke. Heguang Nebukadnezzarbe zene kesak ne teleu lube mâ lui chige, mi gu ’nsum tuai ’nra tei lu ze, kellum ze, pe suage keikeu ze kellum ra hangge, rezie peipat pei de lei ze kacheu lei. Chige kesime, kangaume, zai mâ tewsime, mâ gu leaderme pezat leine dage kuang kam lu ze, aipau peireige anui keikeu ze kellum ra lei, ’nsum tuai tei lu, pe su tuâ ze pe su kellum ra lei, ze aseu rang bei de se lei. Aseu ze, aige aseu ze keikeu ze kellum makme leine daga, hemi petat tewbe hemi hungpui ki ge tuâ ra lei, hemi dat sena petat tewbe hemi hungpui ki ge tuâ ra lei, ze rezie peipat pei de lei ze kacheu lei. Kesak ne mâ lui tewbe dage chige ’nsum tuai tei lu ze kellum keikeu ’ngkum ra lei, kellum ra lei, ze aseu rang ai beibe ze heguang suage wang lu ze, heguang gau, nang ne kesak ne mâ lui teleu lube chipau dage keingkum keu ze, ’nsum tuai ’nra tei lu ze, kellum ra lei kacheube ze, ai Jerusalem gene wangbe Judame bau â ne kellum mak lei. Nang gu, nang ne samdie gaibe mâ hang du penui a sang mak lei, ze heguang chu pau bei de lei, ze kacheu lei. Heguang chu pau lu ze, heguang gau, nang gu hingde luigum ze, aipau mi teleu lube dage, kellum makbe kau, ’nsum tuai tei lu keikeu kellum makbe kau daga, hemi dat sena tewbe kuiki ge tuai ra lei, seube luigum ze, ze aseu bei de lei. Aseu bei dege heguang ze chize seu lu dege pera ta di ze, aizangme bau, Daniel kangme bau hangchum dage, hemi hum kuiki, petat tewbe kuiki ge, tuai ra hangge chang di de lei, ze kacheu lei. Heu dega, hemi hum kuiki petat tewbe ge azangme bau da tuai ra hangge, heguang ne rezie peipat kai bei ze, azangbe dage tuai ra hangge, hemi kum kuiki ge tuai ra hangge teiwang de lei. Ai dega, teiwang ai dega, azang bau dage, tuai ra hangge teiwangbe bau da, ru se kam ni de lei. Kane, penui dage hemi kum kuiki ge, hangchum dage tuaibe ge, hang medai pat ti de lei, ze kacheu lei. Zai hemi melei dat sena tew ze bambe ge, penui â ne, tat perua bam de lei, ze kacheu lei. Aiga penui ning daulak ti de lei. Aseu dega, azang bau da ru se ma, zai hangchum runne tuai ni da kane, hang medai lamui de lei, ze kacheu lei se lei. Heuga azang bau dage pat dai ra hangge rang ai bei de, azang bau chipau hemi dat sena tewbe hemi gene, penui pat kadai de lei. Pat dai dega, penui peitam keseine du, rungkuai krip kaibe du ga, penui puani du mâ du ruibe ga, hemi zam cheube kat te ga lei, ze kacheu lei. Hebi dega heguang ze ning daulak ti penui da lupat kai dai lu sang ga, penui dage, penui rapeu, angelme lang ai bei ze, penui dage angelme ne ngua di de, rehei ni de lei, ngua ni de lei, ze aseu sa lei. Zai hai suage, sa ze, aizang bau gu rapeu dage, sa ka'nsia siame daga, dim tesui rui ai nu lei, ze aseu pat de lei, ze kacheu lei. Zai heguang Nebukadnezzar ze, pe gu rezie tew ze bambe ziegene, pe sin ge, hera mingau ge ’nsui mak ze bambe ziegene, pe sin ge pe mang, seu ze pe mang gene lia kadai de lei, ze kacheu lei. Pe mang ne lia dai ga, Babilon ge kaningchingme, mâ tewsime, zai mâ chime, pau pela leine puang dai lu ze, pe mang hen dai ra hangge rang ga dai de lei, ze kacheu lei. Kane pe mang mi de hen si mak lei. Acheu dega, Danielbe ne pe mang ze henliai kadai de lei, ze kacheu lei. Zai Danielbe ne pe mang hen aibe luigum ze, Nebuchadnezzar dega wangchang di ta de lei, ze kacheu lei. Zai pe sai ge heguang tat hang kedaibe gu anui rang dai reke. Pe sai ge heguang tat hang daibe ge, heguang Belshazzarbe kacheube peu ne heguang tew ze bambe ting ge, heguang teisu ze, acheu ze tei'nsap ze bambe ge, chige kalube bam de lei, cheu lei. Chige tewsak ze kalu ze bambe ge, ’nda raibe ting gene, Nebuchadnezzar kacheube peu ne Jerusalem raki gu kero ramme, teiwangbe kero ramme, kesakpiak ramme, kesakkuak ramme, apau ramme zene, pe gu wine tewsak ze kalube ge teisu beibe ziegene, teipat peibe ziegene, chipau kalube mai singbe ge, heba gene, hingbe ge, mâ raupat te lei ze kacheu lei. Chide raupat kai dega heguang ze, heguang Belshazzar kacheube peu ze, pe mâ hemui tat ti de lei. Zai pa pelung hereu di, acheu dega, chipau ge, kesime, kangaume, mâ tewsime, mâ pa la leine, hensime ram dage, kuwang ze, chize, neu de lei. Chi raupat kaibe, leusi yak ze, ’ngkau lei kacheu mei, zai seu lu ze parimba ’ngkau lei kacheu mei rang ai ra hangge kuwang de lei. Kane, mi du chipau yak te kiapat lu lak lei, ze kacheu lei. Zina batang gene mâ rauliabe ze, hera ne gu, hera gu dak teiliabe ze, mi du kiasi lak acheube dege, Belshazzarbe heguangpeu ze, pelung hereu di, peduang ga di, ze bam de lei. Acheu ze keleulia bambe dege, heguangpui ze, seu lu dege, ’ngkau tâtew mei, ’ngkau tâ wangchang bei mei, ’ngkia wang de lei, ze kacheu lei. Acheu dega chipau ge, hingbe ge mâ raube, a gumbe seu leibe rangkam maibe dege, chi heguangpui zene, ’nda Nebuchadnezzar, kaheguangbe ting ge, hangkatpeu, Jerusalempeu, Judame, ze Daniel kacheubepeu zene, ’nda Nebuchadnezzar ting ge, hemang ramme henchi lakbe henchi, zai miramme, mâ chi, chi makbe ramme chi ze bamme peu, ’ngkim cham bai ze bambe, ranglia makbe hemang changbe henchi lube peu lamui lei. Azangpeu dage neu lu lau ze acheu bei de lei, ze lei. Acheu bei dega azangpeu dage tatmi ze kû lu ze, azangpeu dage ’ngkau tâtew lei rau mei, rau aibe sam kie, kiapat kai ra, zai parimba rang ai ra hangge, rang ai bei de lei, ze kacheu lei. Acheu bei dega Danielbe zene, chipau ge rau aibe sam kie ze, kiapat lu ze, parimba rang ai kam mai bei de lei, ze kacheu lei. Acheu ze parimba rang ai kam mai bei dega, heguang ne pesui ze, pa hangge mâ ramme pei gai, acheu bei de lei, kesang ramme pei, acheu bei de lei, ze lei. Zai chipau mai mui zeu singbe ge, heguang dage, gî set ni de lei, ze kacheu lei. Zai pesin tat hang dai zene, heguang Dariabe ne, heguang ze bambe ting ge, pe guâ ka'ngguame, zai sipai haimui teime ramme zene, Danielbe, hera tesie ge tat ’ntip ze ’nzai ze bamme kau, azangpeu dage mi meu ze, daigum tak tene tew kau ra mei, ze penui pe mâu peu su di de lei, ze kacheu lei. Kane, mi du Danielbe da tewkau ra hangge pe mâu peu pat lak dege, hera sie ne makchai Danielbe da tewkau lak de lei, ze penui si lu dege, hera sie gene Danielbe da tewkau ra hangge, heguang Dariabe dage, rezie penui pei ra hangge kie de lei, ze kacheu lei. Heguang Dariabe dage penui kie ze, nang ne mâ lui teleu lu ze, aipau dage kellum kam ra lei, kellum makbe kau dage, hera di kuiki, duilui kuiki, hera di dage, tuâ gai ra lei, ze acheu ze nang samria pat kai lau, samdie pat kai lau, ze acheu ze kie bei de se lei. Penui ne kiebe ze, leader tewbe tew makbe suma, zai kedi keseime suma, kedi ketieme suma, haimena, nang ne tew lube, mâ lui teleu lube ge, haimena kellum kam ra lei, ze acheu lau, ze acheu beibe luigum ze, heguang ne penui kuâpeu ze, acheu ze rezie peipat kai bei de lei, ze kacheu lei. Kane, heguang ne rezie peipat kai dega, Danielbe penui si lei, kacheu lei. Danielbe tingsa sunne ze, zai nai ’nsangne ze, Hera ze kelum ze, kedung keu lu kelum sui bamme penui ngau lei ze lei. Chiziegene Danielbe da penui tewkau ra hangge tewbe ze, heguang dage rezie kiebe ge heguang ne rezie pei bei de ga, Danielbe kelum mi kelum mak mei penui ze ’nset pi di, zai Danielbe tingsa sune Hera ze kû ze kelum ze bambe ze, tewmi tew mak mi ze penui rikpie di de lei ze kacheu lei. Penui rikpie dege Danielbe ze pe rapeu da kelum ze, kedung keu lu kelum, zai Dariabe ne teleube, hera luitewbe, mâ-mie tewbe dage, kedung keu lu kelum mak peibe ziegene, heguang dage poi de lei ze kacheu de lei. Heguang Dariabe dage poi ze, Danielbe â ne, nang ne samdiebe, mâ luitewbe ge, kekeu lu kelum mak ze, pe rapeu dage pa ne kedung keu lu kelum la de mui de lei ze acheu bei de lei. Zai nang ne sa di gai dibe luigum ze, nang samsa luigum ze, acheu ze, peu makme dage pe su ge, duilui kuiki ge tuâ ra lei kacheube ze, radi kuiki ge tuâ ra lei kacheube ze, namai Danielbe acheu la de lei, ze acheu bei de lei. Acheu bei dege heguang Dariabe ze, Danielbe dage hungka kesang lei kacheu lei. Acheu dege pa de mâ du tew dai sa ra ga di, peduang ga di, ze bam de lei. Heguang Dariabe ze, Danielbe mâ pie ze, pa, pe su ’nripat ra hangge, daigum tak tene ’nripat ra mei kacheube pa tingnai mipui pe mâ pie hangge dege, pe guâ ka'ngguame, sipai hamuitewme, pe suitewme ramme ne heguang chu ge, nang ne samria tew lube samkie ze, tewpui mak ka mei, ze acheu beibe ziegene, heguang ze mâ tew dai sa ra ga di ze, Danielbe dage, radi kuiki ge, tuâ ra hangge sang di de lei, ze kacheu lei. Acheube dege, radi kuiki ge tuâ ra hangge, Danielbe da tuâ ra hangge, rezie peipat kai bei dege, chi pe guâ ka'ngguame ram zene, Danielbe da tei lu pat ze, radi kuiki, mâ kuiki suka chesangbe, radi bambe kuiki ge, duilui kuiki ge, tuâ de lei, ze kacheu lei. Kane tuâ bei dege, Danielbe dage, azang mâ mâ tew mak ge, penui bam mi ze bam mi de lei, ze kacheu lei. Zai heguang ze, pelung hereu kesang di, pa ze Danielbe da hungbe ziegene, pelung hereu kesang di, peduang ga di, ze acheu ze bam de lei, ze lei. Tingmui, pa de zei kelak ge, rak ze Danielbe dage, radi ne, daigum leu mei, acheu ze, heguang ze, pei ze, Danielbe dage, pe rapeu ne pe ’nripat kai lau, ze acheu ze bam de lei, ze lei. Acheu dege tingsa sun ze, heguang ze, Danielbe da hungbe ziegene tingsa sun ze su lu ze, Danielbe talame pakpat de lei, ze kacheu lei. Daniel bai, Daniel bai ze kû ze pakpat ze, nang chu ge, nang rapeu ne ’nripat kai ni mei ze, acheu ze kû pat, pakpat de lei, ze kacheu lei. Acheu pakpat dege, Danielbe ne heguang ze kak ze, rapeu ne, heradi mui ramme, pi tuâ kam, dum tuâ kam ni de lei, achu ga mâ du tew ma lei, ze acheu de lei. Acheu bei dege Danielbe da radi kuiki gene, kûpat kai dege, Danielbe da pie dege, mâ du, radi zam, duilui zam, pechu ’ngkibe, tewbe, kat te ga lei, ze kacheu lei. Acheu dege heguang zene, penui Danielbe mâ du, kesia tew makbe kau, mâ du, heguang dage, mâ makbe kau, sang ze bam ziegene, kibe kau sang ze bam ziegene, Danielbe da mâ du tew mak lei. Kane, uiza ngualangme bau ze, Danielbe da tuâ bau dage, heguang zene, nangnui, penui dage, Danielbe da lupat lu ze penui da tuâ dai bei de lei, ze lei. Penui da tuâ dai bei dege, tuâkeu sang mak gene, heradi ramme ne, penui da ’nzap lu ze, saka hai ze, acheu ze tewse kam ni de lei, ze kacheu lei. Danielbe rasam kekie lamui rei lei. Danielbe dage, pesin perin tew ze, hemang gene liabe, mâ liabe ramme pesin perin tew ze, mikie hang lamui rei lei. Leu du, keduibe gene, aigene Danielbe rasam a, sau ai di ra de lei. Pe sai gene mâ kedabe anui, keseine ’ngking wang keting rei ke lei. Namai hang tew ze aigene luai ra de lei.